Zanni a ku tooi pirigi ma sambanni ka zaŋ ma kpe duu ni a ti bo jinjam soli ma gbuna la. Ma n zani ka n yɛla. A guma bɛ o, a ni kpɛna yili ŋɔ kpɛri shɛli maa na, ka di niŋ a pirigu ka niŋ a bahigu. Ihi, ni yɛri ŋɔ maa yaa, ihi, fam ka n yɛla, ni yɛri ŋɔ maa, a yi bi yi dundɔŋ ŋɔ ni ka binshɛɣu niŋ a, nyin yihimi n daalahichi. A yɛlima ni noo yi bi nyuri kom o kpaari bahira, a mi kpaai kom maa bahi, amaa ni wahi ka a baŋ ni kaman ko shɛli bɛ ni kpaai bahi, ihi, ka di chani ti di ninvuɣ bɔbigu. Wummi ni ni zaŋ deei yɛtɔɣ shɛli n-kana ŋɔ maa. A baŋ la a be o, a parila suɣuro yɛli kana n-gariti yaa ti gba je gbaŋ zaŋla suɣuro. A baŋ di zaŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa na? Eeh! A gba kul lihila yɛtɔɣa maa, ti daa bi pahila suɣuro, ti daa bi pahi, ti yi daa pahi suɣuro, lihimi ŋun deei bɛ ni zaŋ li ti so maa, o bi kpini li, ti daa bi baŋ la a Eeh! Gbuna laa zama, nyama, la maa daaŋa ni. Yɛtɔɣa maa di tihim ya yi paɣa ŋɔ yɛtɔɣa zuɣu. Dama daaŋa di chani zaŋ o kukoli n-zaŋ yɛ sooŋa. Nyama, a nya naɣikpaalan yaa? Man bi nya ka naɣikpaalan ka o tum ma biɛri nti paai yinim ban ŋɔ. To n ni yɛn yɛli ya yɛtɔɣ shɛŋa, a nya naɣikpaalan la? Yɔɣɔ tim nam ŋɔ. Pa yɔɣɔ ni nyo sam nyo ka bɛ o kana ti be kpe. Kemi yɔɣɔ munaafichinima ti ŋmari kuɣila. Yi mi ka chairman yili ŋɔ dii pam maa ni naɣi man ka di paai. Ka yi niŋ luɣibi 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 n-gari zali ni gba nyɛ ban bɔri li. Yi nya ka bɛ zaŋ to. To din ka kana ni ti ti gbaai a, tinim ban bɔŋɔ, tini n-daa bi baŋ gbaabu. Ti ni bi baŋ gbaabu maa, ti yɛn shila gbaŋ gbaŋ chɛhi. Ba gbaŋ din pun chɛhi. Gbaŋ din chɛhi ka a kana ti yɛn tuuri n suhi. To din ka m-bɔri ni ti baŋ yaa, ehe, ti ni tuui shɛli maa, eh, eh, ti ni lu maa, ti lihirila ti tuubu shee. A baŋ li a bee o? Domin sani nyɛ naɣikpaala la, ka bɛ ti zaŋ chairman silibu n-tiri o. Di zuɣu tinim ban bɔŋɔ yɛn baŋ ti yɛn gbaai li shɛm. Di zuɣu n kpɛhima na a yili ŋɔ maa. Ihi! Ka n kana ka a ku tahiri ŋɔ maa, n nini ni suhu a baŋ la a bee o. Di zuɣu man mi ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli kana ŋɔ maa, dini ka n zaŋ kana ni m mina ka ti kpalim zuya ti gbuni taba. Di tahima na m-bala. A gba lihim yɛtɔɣa maa puuni. N zo maa yɔg o yina sani ni o. N ŋɔya gbuna lana. N ŋɔya. Wummi yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛla ŋɔ. Dagbamba mi yɛliya ni ka ʒiɛɣu kalinsi nyɛ bɛ zaŋ kawana niŋ dahi shɛli. A baŋ la bɛ man yi dana, man di kul ʒimiya kaman yi ban chirisi ma nambu maa bom maa. Chairman talo maa, yi zaɣ yino kam dimli kpɛm mini ya sunsuni. Domi Dagbamba mi yɛli ni ko ka lan wuŋ jɛbo kumsim. A wum ya bɛ o? Di zuɣu. Toliya ka yɛla maa. Ka nyɛ ni bɛ pumpɔŋ ka a pa neei yɛtɔɣa maa sɔŋ. Pumpɔŋ pa gbaagi a ni bɔri shɛm maa. Di ŋun yaa ka ti niriba ayi ŋɔ kɔŋko yɛlli n-nyɛ li. Di zuɣu yaa. Ni ashiichinima, zambalan kurili, a niŋ ti zamba ka biɛɣu neei ka a lan kana, bɔ ka a bɔra? Ti ni daa bɔri nam ŋɔ, nyini m-be ni a maali li, nyini lan saɣim li, nyamuna ashiichi tiŋŋmaŋ. So ka yi tuɣi doli m-bɔŋɔ, ka yi tuɣi doli m-bɔŋɔ, n ku mali binshɛli ni n chaŋ ti di chairman tali bɛ o, ka yi niŋ n ni gooma gooma n-deei la kara di ka zaŋ ti ŋun lee bi pini li ŋɔ. Ka yi tuɣi doli m-bɔŋɔ, ka nir ku tooi Naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri n bi dila laɣikara. So gbubi gaafara yaa. Kurila so ŋun gaafara wula? Ai, wula alaafee, alaafee kpana kpaa. Eh, alaafee. Wula, wula. Bina na nyin ka yɛligu, a ka yɛligu. Bini ŋɔ, a ku mi ni a gba daa bɔri li mi, ka daa tuma bahina, ka n di laɣ kara niŋ, ka a gba ti yɛli ni a bɔrila chairman tariga. Tom bi nya, a gba bi nya. Ya bi nya, a gba bi nya. Ka zile noli naai taba ni yi kana kuma bɛ o. To Naawuni so yi bi yi yili ŋɔ, yi bi yi bi niŋ ku so yili ŋɔ, yaa ŋun bɔra. Yi bi nyini so marafa, n yaa ni baŋ maa. N pahi soro la ni bɔ wula wula n naagu noli ni ŋuna n yɛli ni bɛ zaŋ ti o bɛ o bɛ zaŋ ti naɣikpahi lana bɛ o ka daa ŋun kɔŋko mali naɣikpahi yaŋ n bɛ pahi n bɛ pahi n bɛ pahi ni wula N ku n ku zaŋ suhu pam ku kɔri zuɣu kɔrigi ma ka yɛn ni ni di ŋahi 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 ŋɔ. Ba ŋɔ yaa Ni wula? Wumma, ma nyɛ ŋuna a suhu ka bɛ zaŋ paai kukoli zuɣu. Ma ŋuna bɛ ni zaŋ kɔra shɛɣu marigi ma n zuɣu fa. Ka na yɛn marigi dama marafa ka daŋ zuɣu marafa ka yɛn ni yi bi ŋmɛ kunyira. A mi dim shɛli din yi bɛn gba mini gbuna la. Yɛlimiya din mi tiya ma ka yɛlima. Nyami a sogɔŋ, m bela yiŋ ka gbuna lan kana. Gbuna lan ni kana ti tɔhi ma yɛtɔɣ shɛli maa, m mi yɛri ŋun yaa, Lahi zaŋ o kana ka ti ti to jina ka ti gbaai m-baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka soli maa neei ti ti. Domi Dagbamba mi ya niriba tu ni saa buriya ka yi mi gbala ŋmaligi buri taba. Yi zaa ban niŋ ŋɔ zaa, ti ni kuli bi bɔrila naŋgbankpeeni bee munaafichi tali. Munaafichi tali ni di ka ti ni. N tɛhi yi zaa ku mi ka chairman tali o maa. So di bi kpahi tiri mani yidana, man ka a ti paai. Man ka paai bee man so ka bɛ zaa mi ni man ka. Nyɛ ŋuni, bina la nyɛ ŋuni. Ŋɔya, chairman bɔri o ni daa ku kpe o nyɛvili ni, ka o daa man daa miri o bee o ka o yɛli ni o ti kani ŋun ʒini mani bee o di mi nyɛ liɣiri, bɛ garisi o liɣiri. Man ka di man ka di simsi, man ŋun ka di simsi. Ŋɔya yidana, to chɛli yɛltɔɣa maa ti yi ku yɛn mali li. Nyɛ man bi bɔri yɛltɔɣa, yimiya yili ŋɔ. Di yi nyɛla yɛn kamla n yili ŋɔ, ti maani maa ansarisi mali li ni ka di paaya. So yimiya! Yimiya! Tɔbu yini ni ka ti zaa pa bɔri ni ti nya o maa. Domi naɣikpaɣila ni ʒi ŋɔ sani nyɛ o yiŋ ŋɔ. Ti noya ŋɔ bi pa tam ŋɔ nyɛ bɛ ti zaŋ chairman tali ŋɔ ti naɣikpaɣila ŋɔ. Bee ka lala. Di zuɣu gbuna lan ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, ma yi chahi zaŋ kana ti yɛli nyɛ so ŋɔ yaa ka ti gbaai shɛm. Awumiya, naawuni sɔŋ di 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 awumiya ti yiri pun mi ŋɔ ai naawuni pahi ti naŋgbani naawuni pahi ti naŋgbani awu nyin ni yɛn ti na n-taŋ ŋɔ ma tɔm ma tɔm di kula yɛltɔɣa ke pa yɛli yɛltɔɣa ke pa yɛli yɛltɔɣa awumiya ti yi dola doli chaŋ kpɛm sa Wai, niriba la lan doli tab chana suhayirisi n-kula tab na yi sani. Gafara ya. Gunala, gunala, amin so gɔŋ ya, eh, ne yi dana, n nyɛla n baɣa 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 n daan tarima, hin, n nyɛla n baɣa baɣa n daan tarima, mi na bi bi tori wali, n yɛn yɛliya mi ya, Dagbaŋ kpaŋ maŋ nyɛ ka bi yɛliya, ni maŋ ni bi chihiri bia nyingoli ni shɛm, to nyingoli maa gba bi chihiri ŋmaa ŋmaŋ yɛbu, yi wumya bɛ o, n mila yin gbima zahim ba bɔɣu shɛŋa la, tɔri ka di kpirila ka n mi. Zaŋ bahi ŋuna m-bila n-deei li. Zuŋɔ yin chilim, yin chilim ka naɣikpaala ti deei n-deei chaamantali maa. Naɣikpaalana yi ŋɔ niri n-nyɛ o, tiŋbia n-nyɛ o, tiŋbia n-nyɛ o. To din ka yɛn yɛli la. Ban suɣulo. Na wuzu nyɛ ma. A mi binshɛɣu zuli suɣulo. A nyɛ. Zani Kuma. Ai. Ai. Ban suɣulo ka gum yɛltɔɣa n ŋɔya. Yi bi yi ka bi shɛli. Zan nyɛla zaɣ yini. Yi yɛn da. Ban Yi suɣulo. yɛn da la ki. Ban suɣulo. Nugula. Zaŋ su maa bala ha. Zaŋ su maa bala. A gum na ti ʒi yɛltɔɣa shɛli na. Diem suma, diem suma. Diem Nyɛma daa deei su ŋɔ. Nyama. Tafirili. Nyama suɣulo. Nyama. Tafirili. N ŋɔya. N mi ŋmaa shiri. Bala la. Nyama suɣulo. O ma. Yɛn yɛlimi yaa. A nyɛ ti Dagbamba. Ti Dagbamba. Ti Dagbamba. Eh? Ti ni chɛ saamba pee bahi tooni. Ti chɛli saamba pee bahi tooni. Ti ku ʒila ya ŋɔ. Ka n so maa paana ya ŋɔ. Bɛ ka la. Wanda paana ka bɛ ni o ka daŋ yo. Di yo yoo ka ninkurili daa ti kana yɛli ni bi daŋ n bala. Ka ti naan kalo kpɛhi di zamani. To amaa ti Dagbamba ŋuna chimli kumahi ka yi ti nya. Kumahi niri yi nyɛ sana. Wana chɛni ka o do di boori ni. Ka o ti baŋ o daa shili ka chɛ o kpɛna n ti dooni sɔŋ ni bɛ o. Ka o ti naan kpahi chi o si sɔŋ o niŋ. Amaa Dagbani ŋun yi di nyɛ sana o di kuri chu ka chɛ o du gbɛri zaŋ tu. Niŋmi suɣulo suɣulo Na wula. suɣulo n ŋɔya to di zuɣu ka ti kana ŋɔ. Zaŋ karinti ŋɔ. Din niŋ ŋɔ maa zuɣu ka ti kana ŋɔ ni ti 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 bɔhi ti bo taba. Tafirili baali n ŋɔya a nya din san niŋ maa din san niŋ ŋɔ maa ti zaaha ti zaɣ yino kam ŋun ku be kpe ni din di din di tu shɛli di di tum ni bi zaŋ nam maa niŋ wula chairman shili maa n tima a biɛhigu din niŋ viɛnyɛla ti to amaa bi doli di soli ŋɔ maa ti nyɛ bin gari yɛla. Yidana. N tima bee ma man tim na. N ŋɔya guna la kpɛli yɛli. Yɛŋɔ gomda tali ni yɛn pili. N ba ban pili bi o. N ba ban pili gomda tali. Bɛ ka lala. Ka booni o gomna gomna ka o ti yɛn di yɛŋɔ chairman tali bi o. Bi daa yɛn chaŋ piɛli ŋun bɛ tooni. Buɣum yɛn to ŋun bɛ tooni. Ka laɣim yɛn laɣim yɛŋɔ ŋun bɛ tooni. Ka o ti kpi zaŋ Ka o ti kpi wan kpi ka a ba kana die bi o. A ba ni die bi o. Ka o ti a ba ti n kani. Ka nyɛ die nyɛ so gɔn ba die. Ti chɛli din nima n ŋɔya ti chɛli din nima. N ŋɔya de tafirili. Naawuni zuɣu yi Safuru lan daa niŋ ŋɔya nyaŋ yaa din kam doli ʒiri Tafirili. Ma mi nyɛ yila n Ka yɛli. ŋɔya aa ni mɔhi yɛltɔɣa. To n yihi ŋɔya maa. Tafirili. Din nyɛ shɛm yaa. Ti niŋ ti Dagbamba mi yɛ yaa. Ni gbaŋ kɔɣa din gbaai bia ka bi tuɣiri o ka o je kpaŋ ka yi no n nahi ni o ma. Di nahi maa gba. A nyɛ bi o. Binshɛɣu din gbubi too maa yaa. Niŋ ti maŋa. Ti zaaha pa doli doli mi na ti nyɛ yaa. Ti bi chahi ti zaŋ ti ban nyɛ tiŋ bihi maa zaŋ ti kpalim ʒili gbuni taba. Taba. Eh? Kana kpaala ŋun yi na mɔni. Ka ti naan laɣim ʒili. Naan pa baŋ ŋun ti ni o deei Yidana an yɛli ŋɔ yaa man palipali ni ka yi yɛli luhi ma. Man palipali man ni kuna man bi kpɛli man pun kpɛla di puuni. Man pun kpɛla di puuni. Domin yab doo daa kpahi n zuɣu ni viɛnyɛla. O daa chaŋ tɔbu ni o chɛri ka lumbili zuɣu ni tɔbu kankaŋ tɔbu mi kankaŋ tɔbu kankaŋ tɔbu mi kankaŋ. Ni paɣa ŋun bɔri yom yom yaa n furi o kpee doo ni kpɛra. O ti dɔɣirila bimbo. O bi dɔɣi yin yaa. O dɔɣi ninvuɣu yɔ. Bin yɛn ni zuɣu biɛɣu la mea zuɣu biɛɣu maa zuɣu biɛɣu pala di bela zabiri ni. Di bela zuɣu puri ni. Jɛmaŋli n nyɛli. Di ni bɛ zabiri ni ti zaa naan pili suuli bahi. Di zuɣu a nyɛ yaa. Doo maa so yiɣisi o ni pili o ka chɛ soli maa soli maa A nyɛ de. A nyɛ de. Naɣakpaali na. Tii bi yihi o. Tii bi tuhi n zo maa. Ti yaa nim ni gbaai. Ŋuna ŋɔ pumpɔŋ yaa. Yɛn kana ti tɔhi shɛm maa. Di niŋ ma nyaɣasim pam. To amaa n yɛn yɛli ya mi. N yɛn yɛli ya mi. Hei. N yɛn yɛli ya mi. A nyɛ nyin Dagbani bilichina. Nyin Dagbani bilichina. Ka a ku nyɛ bia ni lɔhi biligi ni. Yuun kɔbu yuun tuhi a ni labina nyuli. Ŋun kam kuli ŋun chuɣu paɣa tam ko tulim ka a zaŋ a ko pahi m-bo dua ka n yɛli ŋɔ n lɔhi dini yaa pa a noli zuɣu. Shini yɛn lɔhi. Ŋɔya tafirili. Ti ban ku ʒiya ŋɔ zahama. Ti ban ku ʒiya ŋɔ zahama. Ti zaaha yuli ŋɔ bi dihiri ko tulim. Man nini ni bi tiɣi so nyɛla so kɔŋ. N ŋɔya nin bi tiɣi ŋɔ maa din bi yila luɣu shɛli pahila ti tuma ni. So gɔŋ a ba ka bi na mini ʒini ti kum tiɣili. Di zuɣu n chaɣ ti yɛlli maa. Di zuɣu yaa. Kara n ŋɔya ka daa tɔbu shɛli ti yɛn tuhi maa n yihi nuu ka chɛli bi. Ka n baŋ a ka n baŋ. Ka di nyɛla a bɔŋɔ chairman tali maa bɛ a jɛli. Ni to mari so kam bɔri ni ti zaŋ maa ka ti Kɛli yɛli. ka ti yɛli. Di lum maa. Ye ŋmɛ bi o. Di lum maa. Yɛn ne ko de de chairman tama zuŋɔ daba tam kuliba a kuliba de Yɛn a ka ti nyɛ ti zuɣu suŋ maa. Na jɛla de tonjiŋ. Tonjiŋ kuya maa daa bi yɛ. To a mi bɛ kali maa soli zuɣu shee jiŋ ti vulugili. Ti daa jiŋ ti laɣim de daŋ maa zaaha. N daa de maa mi wuhi ti kuli duŋ ŋɔ maa. Shee malisi maa n de niŋ tabata ka di jiŋ ti mali mali de maligu maa din zaa. N daa ka n daa yɛ a ni de soro kpuɣi baakɔbili. O ku zaŋ ka suŋ a baadoo. Yili din ka di lahi kura. Di pa ni yili ŋɔ. Mɛ taali ka yi yi bi zɔna ti ŋmɛ ni puɣi kaman ku yɛ shɛm ŋɔ maa ka a ti yɛn ti kpuɣi na shɛm. Naawuni ni chɛ ka ti di anfaani. Man ni di n chairman tali ŋɔ maa, m ba Daana, ti bɔrila maligu. Ti yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ, ti nyɛla simpa gɔri baa maa gɔri. Wa alaikum salam. Ba gomna a ba M ba Daana, man ni deei n chairman tali ŋɔ maa, m bɔrimi ni ti yi ŋɔ ti zaaha niŋ naŋgban yini. Di zuɣu ni yɛn ni ti zaa niŋ naŋgban yini ŋɔ maa, ti yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, baa maa ya gɔri dibayi m-beni. To ni ʒini chairman tali ŋɔ maa, n di yuya pam ni yi sɔŋ ma ka ti zaŋ li niŋ zaɣ yini ka ti zaaha gbubi li ka di viɛli zaŋ ti ti. Di m ba gomda. Chairman. Simpa gɔri maa gba dibayi n-nyɛ li ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ka n chairman tali ŋɔ maa puuni, m bɔri ni ya ŋɔ paɣiba ni nachimba ka ti zaa niŋ zaɣ yini. Di zuɣu n di bɔrimi ni yi sɔŋ ma pam ka ti zaŋ li laɣim taba ka di niŋ zaɣ yini ka di niŋ ti ti. Dihin kpaalu naɣibil noli. Dama a ku di chairman tali ŋɔ na maligu ŋɔ n-ku nyɛ. Naa zaɣili nam la ka nyin di maa ni naŋgban yini. Naŋgban yini ma di nyɛ biɛhigu maa. Di zuɣu yaa a ni tɛhi tɛhi shɛli maa na, Naawuni niŋ a barika niŋ a tɛha maa. Wai! Man daa yɛlimi, Chairman, eh? Chairman tali ŋɔ din dii kuna yili ŋɔ. Kpe ti dundɔŋ ŋɔ ni, yi ŋɔ ni niŋ zaɣ yini. Ai, Di biɛɣu ka ti daa suhuri bɔra. Di biɛɣu maa mi neei. Naawuni palli ka bahi laɣim ti naŋgban yini ti ti. N ba Daana, Dagbaŋ yɛn ni baandɔɣu ŋun di ti shɛri kuro, a gba mi o zuli ni yɛn dɔri shɛli. Dɔri ti ni di na shɛli ŋɔ maa ŋɔ, a gafara. Mbo, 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 mbo. Ti zaa niŋ a naŋgban yini. Ba maa daa kpimi. Ti ku tooi lan tahi luɣ shɛli. To, ba chairman, n gungona maa ka n naɣ n suha. Gungona maa nyɛla dibaata ka dibaayi mi chɛhi. To, ka n di bo ni n gbaai gbali ka ti nyɛ ti yɛn gbaai shɛm n shɛ gungona ayi maa n ti nachimba maa. Ba chairman, din nyɛ din ŋun polo ŋuna, din ka taali. To. Ma naan suha din ŋun polo din nyɛ di shɛba maa ŋuna, bɛ ku chɛ ka lihimi ninni. To, to, Chɛ ka lihimi ninni. Chairman gba lahabali m-bɔŋɔ. To. Ti gba simpa maa, di chɛhi dalibia maa zaa chɛhi ka ti bɔri kikaa. Kikaa ka ti gba ni zaŋ kuŋ maa. To ŋun ni zaŋ shɛli ŋuna ŋuna, kikaa ŋɔ ŋuna, ba chairman, di be a nuu ni. Amaa dali ŋɔ din shɛba maa ŋuna, di gba n-deei ya. Konkoba yɛliga ni laɣim tiŋa ni wurim tiŋa laɣim yɛliga nim mali ti yiŋɔ ti yiŋɔ nyaɣa shɛŋa ni ʒiya ŋɔ yini n-deei n-gbaai shɛŋa ŋuna to nyaɣa shɛŋa niŋla nyaɣa shɛri. Nyama ba maa lumbili kum ni ŋun sa nyɛ sɛndan sɛndan ni maa labi nyɛ sɛndan ka gugɔna ni ka ni ka o gbubi chinchin dibiga sɛndan chinchin dibiga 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 ka o gbubi chinchin dibiga. Chairman ya. Naawuni niŋ a barika niŋ chairman ni. Chama le yiwo koma bele. Wula. Wula ba. Wula. Ai, chama. Chama wula. Nyamdi. Chama. N ko wula. Chama. Koma, koma, koma. Chama. Ke ka ta nye mu ka di. Ba ma biya. Chama. Nye mu ka ta so de. Eh, eh, gomda amula. Eh, ba mu ba mu ka ti. Zawa ke du ka du zang na. Ba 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 ba. Awuna. Chama to ku to nyewo. Eh? To ku to nyewo gomda. Wai. To ku to nyewo, to ku to nyewo, to ku to nyewo. Aka ce. Ya tele. Wace sa ka ka labta. Wai. Wace sa ka labta wula ka tiyen nan. Wula ka tiyen nan. Wace sa ka labta wula ka tiyen nan. Mu yanye te. Wo zo no nye bo ta. O nye bo ta. Wai. Chama yuan te. Chama yuan te. Yuan te. Za ti so chira. Wai. Wula ka tiyen nan. Wai. Mu yanye te. No da zai yi to sai pa to. Wai. Wai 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 wai. Wai. N ŋɔya gbuna la. A min so gɔŋ. N zilisiya. Kama ne. N yi chaŋ zilisi o kpɛm mini ya sunsuuni. Shina dalimi ka niri yaa di n niŋli ka di mali ti biɛŋ ka ti na bi wum damli. N zilisi to wula kira bi nyɛma ne bɔŋɔ bi nyɛma ka n ba niŋ barika yin na. N niŋ barika yin na. Biɛri maa yaɣaya. Yɛti nim bi niŋli ma din tu niŋli shɛm. Hali yaa Ko piɛlli ko piɛlli ne ka to ku niŋ ka gbirigi gbirigi maan dam zaŋ bin bin pili zali. Ai, ka ba nyam yɛltɔɣa. Ka di fuhi la. Dina Tafiyarli. Paɣa shɛli din ku gbubi yɛm ŋɔ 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 maa. Paɣa ŋɔ ni bɛni ka ti ku tooi fo ti noli ka bi bɛni ka ti yɛri yɛltɔɣa shɛli ti ni yɛri ŋɔ. Yi bi tɛhi ni di lu bi tibili ni ti ni ti ʒi yuun biɛɣu dahi shɛli. Ban jɛm ni ti nyɛ ti dabba ŋɔ Bi di zaa ti yi so paɣa kani. ŋɔ so noli ni eh? Paɣaba maa ban zaa so kani. Ma ni ʒiya ka yi ku nyɛ n baya maya ka n gbisirila tibili di ŋmanila a paɣa duu ŋmana ŋmarimi. Bi zaa so kani. Bi so kani. Bi so kani. Kani. Ama a bɛ viɛnyɛla n to. Dondira. Dondira. Bashir ka. Ka dondira maa a saɣa maa ka biɛni. Bo saha ka a gari kpɛni? Mani. Eh. A dugu bɛla duu. Ka a bɛ duu a yɛ paɣaba ni yɛltɔɣa bɔɣa. Ama a di. Ai. Eh? Ya a bi ʒe gɔli. Mani. Ai koko ka nyura. Yɛltɔɣa bɔɣa wum duu a ni bɛna bɔɣa wum. N ba wum shɛli. N yɛn yɛlimi yaa a bi yɛli Naawuni zuɣu ka kaa ŋɔ ni diya nyini. A bi yɛli Naawuni zuɣu. Din daala. Wum shɛli bee ka la. Man ba wum shɛli. Tafiyarli. N paɣa dondira. Na. A bɛ duu maa wum kɔpiɛlli yili. Kɔpiɛlli mi. A wum ka so boli kɔpiɛlli. N ba wum kɔpiɛlli. Ai, ma yaa wum shɛli. Ka bini maa shi bini maa. A wum shina dali. Mani nyɛla koko maa na bɛni n niŋ pilisi. Ya wum Eh, ai di saya. A wum shina dali. Ba ŋuna ban A wum binshaɣu yuli shina ka di bɛ ka shina dali laasabu. Koko ma. Ma ma le ye no bo ye bor ko ko piɛlli pam ka o le ni shikiri kani ma yaa din ŋuna. Yisima. A wum le. Shikiri ka din niŋ ŋuna. Yisima. N niŋ kom pilisi. Ka n niŋ kom pilisi. Dondira yaɣama. Yamiya. Batandali la nyaanga. Yin daa piɛhi ban kpila pa luɣu shɛli la. Bi yɛli ni niɣi maa gɔri yiriŋ pam. Kpɛma a di daŋ yi gbaŋ ŋɔ a di pun kuna. Chɛma a ŋmɛ bɛ o ka n chaŋ bi kpɛm ka o lahi sara kuli n n ti paai banki bihi din daa niŋ shɛli kpɛ maa na yaa chɛma. N daa pahi a putara maa kpiila gba do kuli o mi maa ni. Ka ka kpuɣili di gba m bala. Chɛma kpuɣim bini chɛma. Ai, yi daŋ ni baɣa biɛni. Ai, baɣa biɛni bee baɣa biɛni. Ya, ŋun ka ti yɛn zaŋ yɛli ŋɔ. Sɔŋ maa yɛli o kurigu O kurigu shɛli maa din Yɛli naan paai bia ti ka ti bi Alhamdulillah. Man yɛma niŋ mi. Chɛm kala n lɛbina a chaŋ ŋɔ zahaba ŋɔ wɛ. So gɔŋ ka ya. Yaa nyɛ ŋun di wɛn wum yɛtɔɣa ŋɔ ka ti yɛn zaŋ yɛli ŋɔ. Di bi viɛli ba yi naan saɣim pam. Woi! Yonim gafara. Na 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 na. Oi! Kula ka a nimbili yaa muula. Eh, ayi, ni mɔhim paai ma. Eh, n kpɛm maa zaŋ sɔŋ. Ŋɔ chaŋ yɛma ŋɔ. Woi! La ilaha illallah, la ilaha illallah. Woi! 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 Eh, di so yin chɛla. Chɛla na yi ka yi chaŋ do chɛna ti yɛli. Woi! To di ku kana shɛm bala. Eh, n tɛha ka yina. Woi! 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 Gbuna. Kuma ŋun kpa kpa nyaaŋa. Gbuna. Yi chaŋ surum. Ai, sogo, ka yaɣa lan doli ma chana. Ah, ti nyɛ nasara na kan kun yin ka gba yan ku doli ma chana. Waya ka ti nyɛ nasara maa wula ka ti gbaai. Baabu na biɛni. Aa ma n ti gbaai chairman tili maa ŋun ka ti yɛn zaŋ. Ai, sogo ayi to. Ti gba bɛ yɛ. Waya, wani wani ka wuri wuri. Dina ma paɣa maa so ka ti niriba anahi ayi zaa pa mi ni gini ma ko ka ʒiya maa man pa su. Nyɛ Di so kan kuna ka gba. Ka nyɛ ka nyɛ ti na bi gbaai di so kaman di yɛri maa domin man da wun yɛn ka ti ʒim ʒim maa. To di zuɣu yaa din ka nangban kpee bi tumdi man man deeri. To nyɛ ma. Di so kaman di bɔri ni nyaa ka gba ʒi nyaanga. To chɛ yaa dina ma pam pula. Eh, ka ʒiya. Di chaɣa loori lo ti ka ti ka n bi ma kuri taba. Di so kan kuna kara ŋɔ so ka a gba ku zɔn doli lama dina ma pam. Ti yɛn n je kɔrɔ ni n gbubi bɛn ti zisi kpɛma. Ama so gongo pa. Dina ka ti tuma. Yɛla ŋɔ maa. Ka nyɛ ka yɛtɔɣa ka yɛri yaa chɛma chɛma. Bee maa ni labila yili maa ka ti lee di bahi ka o yɛtɔɣa maa. N ko yɛtɔɣa dini. I zaa gbaagi ka bi zaŋ tima chairman sili ŋɔ maa. Di zuɣu ka n diri wahala shɛli ni diri. Yɛn nyɛla ŋun to Naawuni zuɣu yɛm yɛm ŋɔ maa di bi niŋ. Ya ya pa mi ya ya tom Naawuni ya yɛli ŋɔ piu dama naafun yɛ ka fiɛri so ŋɔ nyoli ŋɔ dina dina daaya bina simsiya. Dondira. Dondira. Yɛtɔɣa shɛli din ku tiɛ ŋɔ nyɛ ŋuma ŋuma maa. A wum bɛ yɛtɔɣa. Ma sɔhila mo n dili mo bi paai bakɔi. Yi tooi sa ti turi shɛli ŋɔ maa bi ti niŋ ma ʒiri pa ti daana doo bi mini o zaa n daa bɔri chairman tali maa o kuli bi nya o di ku paai bakɔi. Ai, bi daa lahi nyɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ yaa. Ŋun ŋma bi ŋma ʒiri pa ti daana maa ka ti gu taba. Ai, ŋɔ mi nyɛ dini. Ka daa din ku yaha yiŋ tahina kpɛ maa. Ai, ka a mi laasahi yɛtɔɣa n bala. Ai, ai, bu daa di chɛlli. Ŋun kuli ŋma ʒiri pa yi dana n yirimina ka ti bu taba. Biɛhi mini so ku tooi zaa. Ai, Di pa na n-daŋ yɛn ni bi di yɛli so bin daa din kuli ŋariti ŋariti shɛli ti n ti nyɛ ŋɔ. Ka ka a a a a ti yɛli wai bee mini n yi dan ka bi daa ŋari. Ai, n ŋɔ yaa. Bi zaa daa bɔrili mi n yi dan mi ka bi daa ŋari yɛli n din yɛ maŋ ni. N ŋɔ yaa. Sokam mi Ai. ka yi dan ka bi daa yɛn zaŋli ti. Bee ka lala. Doli Ma mi to chɛla to pumpɔŋ moo kpiya. Yɛma ŋun kpiya. To pumpɔŋɔ ti lihiri bɛ ni yɛn zaŋ li ti so. Man mi mi ni bɛ naɣi bi zaŋ li ti n yidana. Din ŋuna liɣiri ka yi ŋa Aa, dɔndira, yɛli yɛtɔɣa ŋɔ nimmohi ka yɛli li yɛmaŋ ni. Bɛ ni daa ku zani chaamantali ŋun yi dan ka bɛ daa ŋari. So gɔŋ ka bɛ daa ku ŋari n-zaŋ tin ya, ka bɛ mi zaa ti bi nya. Ka bia ti bi neegi ka o sa kpi sɔhi maa, di zuɣu ku yɛli di yɛmaŋ ni. Man ŋɔ yaa, yɛma sɔhila ka o sa kpi bee ka lala? To pumpɔŋɔ ti lihirila bɛ ni yɛn zaŋ ti so bee bɛ zaŋ ti m-be tafirili, ka yi zaŋ ti a yidana m-baŋ ni liɣiri ka bɛ deei yi ŋmaai ŋari bɛ noli ka bɛ zaŋ ti ya. Yɛlimaŋli ni yɛn yina ti tum tuma. N ŋma ʒiri, m bi ŋma ʒiri. Ŋɔ ŋuna, yɛlimaŋli yɛn yina ti tum tuma. Yɛlimaŋli yɛn yina ti tum tuma, to din ka ti zaa ʒiya lihi. To, Chɛma. Ya ti nya. Ii, to ti nya, chɛma. Ti nya. M be so gɔŋ ku yɛn di li mi. Ii, ŋuni. M be so ku Ŋuni. yɛn di li. M be tafsiri ni kuli di bini ŋɔ Nyama nyam ʒiri. Ŋuni. Nyam ʒiri. To chɛma yim n yili ŋɔ. Bumbo. Yaa yim n yili ŋɔ. Bumbo. M be so gɔŋ ku yɛn di li mi, a bɔri o, a M be di o, tafsiri a yɛn gɔŋ di li. Ŋuni nya. Niŋ ka ti zaŋ wula yɛltɔɣa. A bi niŋ ka a di kuma su shɛli. Ni dee o ni kpi tiri shɛli ŋɔ maa ni pumpɔŋɔ ni o be sogɔŋ ka bɛ yɛn zaŋ ti mi bɛ ni be ka firili ka bɛ yɛn zaŋ ti bɛ ni daa ʒiri kuli ŋariti ŋariti shɛli n-zaŋ ti ya ŋɔ ka biɛɣu bi neei ka a ka a ti ʒiya mali M bi yɛli ya ma ka niŋ Gbala ni ti ni kuli simsi naai sokam yɛlli mi. Bɛ di chɛ gba ka bɛ wum chairman chairman gbala ni. Toli naa maa. So gbala ni Chairman tali ŋɔ ti yi ni ŋubi tabili so ti ŋubila tabili so. Nyɛ chaŋ Ni yɛla ya. bɔla chairman Chaŋ yɛla ŋuni ya. bɔla. Budaali. Budaali. So ti mi yɛn pahi ti yee. Dɔnjira maa maa ni. Ŋuni zaŋ ta Maa maa ni. ka bɛ booni a chairman. Maa maa ni di chaŋ n zaŋ gɔbo kukolli n zaŋ ŋmɛ suunga. Di chaŋ zaŋ gɔbo Ni bɛ kukolli booni o la n ŋmɛ chairman. suunga. Tin ku simsi naai. Maa maa ni siɣi bia wo sɔŋ. Tin ku simsi naai ka yina. Yɔŋɔ ka siɣiri kpɛm ni yɛn wai chairman. Paɣa maa nuu. Ni ŋma ʒi viɛla m-pali a maŋa. Yaa ni ŋma ʒi viɛla m-pali a maŋa. Ni so gɔŋ nam nyɛla o nam. Godaali. Godaali. Bumbo. Kulima. Bumbo. Hin kulima. Bɔbu yɛn kulimi. Ʒi viɛla Bumbo pali a ʒi maŋa. viɛla. Bumbo. Nyini na bɛ zimsim ni Bɔbu maa. yɛn kulimi. Nyɛma. Bɛ naai la yɛtɔɣa maa kuli nyɛ bɔhim a yidana. Bɛ naai yɛtɔɣa a yidana maŋmaŋ mi ka chairman tali maa ka di kuli la yuli ŋɔ na. Yɛn shiri nira mini o paɣa. Gbala ni ka bɛ ku yoli yina zuŋɔ so ka bɛ zaŋ chairman tali tiri o ŋuna to. Ŋuna ta. Gbala maa zaa. Ŋun ta nyɛla doo bee paɣa. Di bi muɣisi a ni a bɔri bɔ yili ŋɔ. Shawara malibu kaman di kana ni n-ti bala yaa ka a ti ʒe naa mini a yidana nyɛ bumbɔbɔbɔ yɛri ti diri. Oo, a ni yɛn mali o saawara kulisi a yiŋa bee o? To n gba mali kpɛhi n dundɔŋ ni. Chɛma. A yi kpɛrila maa yin yɛhili maa, di na bi naai Dagbamb ya ni yin yɛhili yi ti kɔŋ binshɛɣu kam zaa di ŋmanila naa so kpalaŋ kuŋ di yi ku dɔni garo lɔŋ ni yuun doli bee ti yihila gbaɣira m-bahi teem o yin yɛhili maa na bi naai bɛ. Ti ni ku naai bini ŋɔ maa, eh, sokam kuma wei tabarika bɔɣili na bi lɔɣi amaa ti pun maŋ ti chairman ni nyɛ so. Ti pun maŋ ti chairman yiŋɔ ka siɣiri kpɛm maa ka o gba di yɛli chairman dumna paɣa anu ka n duna paɣa maa anu nachimbi maa zaa bi zaa gbubila chairman chairman ka bi booni ma chairman Naawuni tima ka nachimbi tima ka kasiɣiri kpamba maa zaa tima ka yiŋɔ zaa tima ka nyɛ bi tima li. O ku tooi bi taai. Man daa yɛli yaa miri ka a liɣiri ninvuɣ biɛri sori yiŋɔ n daa bi yɛl a. N ŋɔya gu mɔŋ daŋ yɛli ma shɛm n ni ka ti ŋub tab yiŋɔ budaa laa lee yɛn suhila so tim pahi a tim zuɣu ŋɔ bee ŋun ka a doli bɔhi di tim. Yɔɔ dan nyɛ tim. Chɛm. Niŋ ka zaŋ li bin tooi kom suma ka n su. N gɔɣiri shɛli yaa n gɔɣiri la a chɛ yaa n gɔɣiri lala n kuna ka kahi tirili oo nyin bi simsi ba tafsiri n simsi oo nyin bi simsi chairman tali maa sɔhila ka chairman sa kani ka i chaŋ gbaya ka n ba tafsiri ti lee diri nam maa ka nyin ʒiya bɔɣa ʒiɛ gula ka ti gɔɣiri a maŋ ka na a yi ba tafsiri bi ba lan nyɛ ba yi ka a bɔhiri ma ni tafsiri ŋuni Tafsiri nim a lam ti yin o yi ka lahi nyini ŋun sunsuya nyaŋ so kam bo nam maa di bi fendi la nyini nyin yi dili di bi fendi a mi eh ka i pa gbala maa ni ka bi ti zaŋ chaŋ mini tali maa n-tim ba tafsiri ka o di o maŋa n-gɔɣi kuna na ti ti bo ma nyini n-saɣi ti o m ba tafsiri yiŋ ka n yina To ŋɔ paɣa tali nyini n-saɣi n-diya maa ti o. wumma wummi yɛltɔɣa gbala maa ni gbala maa ni ka n na yuli yina ŋɔ. Din be gbala maa ni kaman bɛ ni be nti kpuɣi kuli ni n-daai taŋkpaɣu n-niŋ. Ka kuma a chaama chɛ ka n deegi a chaama m-pahi suɣu sokam gbala maa ni zaa. Ban pun booni ma mi chaama, ka biɛɣu maa, bɛ na bi ti ma boli, biɛɣu maa na bi yi. Di zuɣu yaa yi ŋɔ zaa vuri sokam gbubi ni man n-nyɛ chaama. Tafir ni yaani gbala maa yaa, o ni kana ti na pilila gbibu, ka o zo. O bi mi binshɛɣu din lan kani maa ni. Ʒiri la ŋɔ ka yɛtɔɣa ka a mali li tum O yiŋ kaman chi ŋɔ paɣa sani ka mini o ma daa kpɛra ni gbala ni ka o yina. Ni ŋuni n-ku siɣi n-deegi chairman sɔŋ. Ni ka di zaŋ chairman tali maa ti o ka yɛla ka a naa chɛ n-ti o. Ŋun chɛ n-ti o? Ma ŋɔ. Ma ŋɔ. A ba, a maŋmaŋ mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Hal man ku ti o mi ka yɛ gbala ni chairman ka o di maa, yɛ ka yiŋ chairman ti o so la bi zaŋ ti o. Yɛ gbala ni chairman ka bi boli o maa. Yɛma nimaani din bɛ m-be ka gbana ni maŋmaŋ ti kpuɣi buloku n-ti ma ka chairman di ma bɔ n-faai yɛtɔɣa vuɣi ŋmaa maa. Deema, na zuŋɔ ni ti sakoro taa ka chɛ a ni saɣi ni a zaŋmi ti o. Yiŋɔ ŋun nyɛ. Binshɛɣu naan ku di zuŋɔ. Ai, aba, ai, chairman, chairman, chairman ŋun lee biɛli lan paai ma ya. Yɛm a ni ka a yɛli. Nachimba maa zaa chairman, paɣaba chairman, sokam, ai. A wumya, ashee nimmɔhi ka ti niŋ. N ŋɔya, di maa maŋa, biɛɣu maa nyɛ ma, di maa maŋa, chairman paɣa, ai. Ayi, n kuli yɛn deei n kpɛ kam puuni ka kaai ka lɛbi baɣa di ne ka nira ka yaɣa kpɛma. Ayi, n tɛni afa fi shɛli nyɛ ŋɔ ka ku yɛn kaai kaai mi gili A chaŋ nyɛ po tima. A chaŋ nyɛ po tima. Ka n gba ku yɛn kpɛm po po di ti ma bihi maa. Maa di viɛla Naawuni ni sɔŋ. Gwamna gafara. Eh, Amar Habi. Kulmina. Na. Yalinsi. Na. Na soli. Na. Na. Na daboniya. Na. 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 Dagbam yɛn ni ti yini bi ʒɛri poham. Ko yɛn dolisi na puhiya. Aba. Ka di ka zaŋ kuŋ ŋmɛa. Naawuni ni nam ti maa, o namla nudirigu ni ti mali dim saɣim, ka nam nuzaa ni ti mali chani baanjira. O yi tahi ni fukumsi na ka nudirigu maa a ku piri ni a mali nuzaa di saɣim n-chani baanjira zuɣu a ku zaŋ di saɣim a ni zaŋ di bɛ o ni kamaana. Naawuni chaɣ ti bela chaŋ katiŋa. Naawuni chaɣ ti bela chaŋ katiŋa. Yinim kpalim yiŋɔ ninkura. To yin kpalim yiŋɔ ninkura maa. A mi tab maa zaa. Yaa n-nyɔɣu ni wɔɣ maa, di malila gbaabu shee. Nyɛ n-nyɛ kpɛm ni bana. To a ni nyɛ kpɛm ni bana ŋɔ maa yaa, ka n kuli yɛn doli na n-ti puhi a. Chairman ni ŋmaligi ŋɔ maa, bɛ bi zali buɣili lɔɣibu. To din zali buɣili lɔɣibu ŋɔ maa, nyɛ mi yɛn ga tooni ka di lɔɣi. A yi bo nahi ka di viligi sangee maa, ya ŋɔ paɣa ni bia kam bela a nuu ni. Paɣasara ni nachimba kam. Nyɛ so ti mini sim pa ni binshɛɣu kam zaa ha. Ka n lee yɛli ya, ya di naai kuli maa daa wɔbu. Di tuya ni chairman tali maa so bi lan kpaɣiri ma. Nyɛ mi yɛn zani n nyaaŋa ka n nyɛli. Chairman tali maa nyini yɛn zani n nyaaŋa ka n nyɛli. Dagbam yɛn ni ŋun su kuli yuli ni. Kpa ŋun doli ti so girili. N-ti ni ba nim pilli. Di zuɣu ya ŋɔ chairman tali maa ka ti ba nim pilli. Yi ba nim pilli. Nyɛ mi yɛn zani n nyaaŋa ka n nyɛli. Ninkurugu mi nyɛ a yiŋ n dii jɛm ni a karigi pololi bihi ni. Man gba bi chɛli wum. N gba sogɔŋ. A bɔri yɛltɔɣa maa ni. Bɔ ka nyin bɔri dini? Bɔ ka nyin bɔri dini? Wula ka a yɛli ba? A bi yɛli ni a chɛlila ya polo ba nim kaabu. Kara nimaani m-bɔŋɔ. Kara nyini ni yɛli ma Nimaani m-bɔŋɔ. A ni yɛli ma ni a chɛli shɛli dini m-bɔŋɔ. Ka afafu shɛli ni yin ka di mini n ba gomda yiŋ m-baai tab maa, ŋun ka n nya ka kpɛra ni n nyuo maa, ni wula? To a ni yɛn nyuo maa, zani ha ka ti nya tab naai. N ku zani ka nya tab naai, n gba yɛn nyuo mi. N gba yɛn nyuo mi. O gɔrimi. Wula? O gɔrimi. To a gba pahi suɣulo ka n nyuo ka a naan nyuo. M mila ŋun daŋ kpɛna. Di bi doli ŋun daŋ na. Nyam yɛtɔɣa. N ŋɔya, n bi bɔri yɛtɔɣa, na cham ka nyu. A nyɛ de yɛtɔɣa shɛli a yiŋa, di ku niŋ zuɣu di ku niŋ biɛɣu ni. N ku niŋ la wula? Di ku niŋ zuɣu di ku niŋ biɛɣu ni. A biɛri niŋ na. Di ku niŋ. Mali zani ka nyu. Di ku niŋ. Cham ha, mali zani, ai, mali zani ha ka. N ŋɔya, goma, di ku niŋ zuɣu di ku niŋ biɛɣu ni. N ŋɔya, yɛn gba bɔri a mi, ye ka daa nyɛ li. N to ʒimi ka n mini a nyɛ taba. N ŋɔya gomna, ninkurugu N n-nyɛ ŋɔya a. tafiya, n bi bɔri Ŋun daŋ na. N bi bɔri. Ka ni daŋ voli ka n su lahi nyɛ. Nyɛ ma. Ŋuni n-daŋ na, o mi ku daŋ a nyabu. Ti nyɛm taba. Ba gomda ʒini ma. N-ŋɔya. Ba gomda niŋ suɣulo ʒini ka nya. Ʒini ka nya. Gomda. Alaafee kan kana ŋɔ ni kani ŋɔ. Hey, di niŋ suɣulo. Alaafee. Di niŋ suɣulo. Nyama, n yɛn yɛla ŋɔ. Ba gomda. Nyama, so gom. Niŋ Mama ni suɣulo wo. ʒini ma ʒini ma. Mama ni ni man wo. Ŋuni. Bama maŋ ni man wo. Ŋuni. Bɔ ka a niŋ ma? Bɔ ka a niŋ ma? Bama maŋ ni man wo. Ayi, bɔ ka a niŋ ma? Ayi ni sa dini nyɛ tini. N ka di ka yɛn yiŋɔ a mi luhi ma mi. Ka yi mi luhi ma. Ŋɔya, yi ninkura wula ka ti yɛn ŋmari tabi shiri? Wula ka ti yɛn ŋmari tabi shiri? Di yɛn ka kpari nyɔɣu ni. Yira jina ko. Yira yɛn ba gomda. To ka ma ya ta. Ba gomda. Yawuya. E to A nyiriga. A nyiriga ka A gba nyiriga. Ni wula ka kɔrɔ nyaba. N A gba nyiriga. Ka dama na ka mali na. A gba nyiriga. N bi nyɔra wula. Bin na bi lɔɣu bɔɣiri ki zabiri nam maa zuɣu maa. Bin zilisiya. Bin zilisiya. Ŋun ka bi ko yɛn Aa zilisi. ka nam zuɣu ka Eh. man ni kana ŋɔ min kam na n yɛ tɔɣu shɛŋa zuɣu. Nyɛ ne Aa ka ka laa nyɛli Ne labina. n ba gomda chɛ ka mina ku nyɛ. A bi mali. A bi mali ka lala Ka bi mali garila. Ka lala ka biɛhigu Ba gomda chɛna. na ti kpɛm ka n ti Ka nya. lala ka biɛhigu chɛna. Na wula. Ayi. Tɔɣu yoli mo. Ti N kpɛm chaŋ ka ya. N ba gomda. Zaa kpɛma. A mi ŋun chɛma. Ti zaa kpɛma a Na duu. bi nyɛ mina o. Ti Wula. zaa kpɛma a duu. A mi a kpɛm ŋun duu. So ŋun ni Wula bɔri ka ti shɛli yɛn zuɣu laɣim kpɛ duu yaa. maa. Din ka n bɔra. N ti niŋ tini. Din ka ŋun Na yɛn bɔ kpɛ pa n ti niŋ tini. Din ka ŋun yɛn kpɛ ti niŋ. O yɛn kpɛ ti niŋ shɛli maa. Nyɛma a ni lɔ binshɛɣu a ni nyɛli. Din ka Na lɔ zuɣu a ni lɔ pahala. binshɛɣu a ni nyɛli. Din ka lɔ pahala bala ti. Nyama, yi sɔri dɔl ma kpɛm duu. Yi sɔri dɔl ma kpɛm duu. Ŋun dɔl ma kpɛm duu maa na, a ni wuhi o gɔma na de dade de chaŋ ni o dina Ka nyɛ a jia. Ŋuni ŋuni. Yi kpɛ n ti nyu ka gba nyu ka dini bala. Ee Ka nyɛri pali dini maa. mina ŋun dɔn kpiina. Di bi doli ŋun dɔn o kpee. Mina ŋun dɔn kpiina. An bɛ shɛm ŋɔ maa. So piɛlli bi mɔri niŋ ma lan Di wo. ku suŋa. Di ku sɔŋa nyin ŋɔ ni to a soli wula ka a yɛli ma. Wula ka nyin yɛli ma ni bɔra wula ka a yɛli ma. Di pa Dabsim ma. di pa di pa an ka laasabu zuɣu. Kuli ŋɔ maa di ku mali na di bi ku lɔɣi bɔɣili. Yo chairman tali maa yi kuli niŋ shɛli kam zaaha a mi ni man ka di paai. Ŋuni man bi mi ni nyin ka di paai sokam mi ni man ka di paai. Nyɛ ŋuni. Hali nyin maŋmaŋ a mi li mi. Nyɛ ŋuni. Pala a bi mi li nyini a mi li. To ti nya. Eh a ti nya ŋuna. Ti nya. Ti shiri nya ŋuna. Ti nya. Ka Di ka nyɛla jɛfu. di Na so a bi zɔri a bi zɔri fi. Ŋuni. A bi zɔri fi n ku ka ni ti nyo ka a a nyo goma goma ka ti mali mali la chairman. Ya ti nya ye. Ti nya. Chama. To n yɛn ʒila kpɛ kuli o yina to chɛma chɛma ka yi tɔɣa yoli n bɔŋɔ ni wula ka ʒiya ni ŋun nyɛ chairman. Ti laɣim ŋɔ maa yaa. N ŋɔya tafiya. A paɣa bɛ duu. Ɛ ŋɔ bɛni. Boli o ka o yina. Ɛ dɔndira. Dɔndira. Suuna maa suuna yi maa yi pun mɔnila saɣim ka a puhi. Eh, ti mɔniya. Ti yɛn mɔni ka a gam kpɛ maa na ti bɛ n yɛn pa nyaari Dafirili ŋɔ ŋuna ka sɔɣisi ni nini. Ti malila fiila dundɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu kaɣim kpaŋ ka ti ti soli ka ti di ti fiila. Doli ha doli ha nyaari Di maa yi shikuru na pam bɔri ni yi wuhi. To zuŋɔ yin ti yiigi. Wabia ŋɔ yina n chaŋ ha ka a yi. Zibilim, yimna. Zibilim. Kam yɛn piri o dee balima yiŋ maa ka a ti yiigi a nɛma maa. Bina lana. Dafirili. So gɔŋ. Yi nyɛ ni boli ŋɔ maa yaa. N jɛm ni ti ŋmanila kaman n nini bi tiɣi yɛm ka n boli n yiŋa ni ti di yɛn laa alizam shɛli ni yɛn di ŋɔ maa. Di zuɣu ka n chaɣ ti laɣim afa tafirili yiŋ ŋɔ maa. N deei lahabali ni asiba ŋɔ. Ni nini tafirili a mini so gɔŋ yi niŋ naŋgbankpiri hali ti kpɛrila tabi ni ka n niŋdi vihigu hali ka di ti nyɛla chairman talila zuɣu di toon tali ka yi bɔra hali ka lala shintɔno maa ka di ti lu yi sunsuuni ka n dee n bɔhi niriba ayi ŋɔ maa tafirili yi niriba anahi laɣim chaŋ ti ko baa ka shinkaafa ŋɔ ti mooi yi lee laɣimmi chaŋ ti chɛli bee niriba ayi ko n-yɛn yi niriba ayi ŋɔ nyaaŋa n-chaŋ ti chɛri shinkaafa ŋɔ. A bɔhi shɛm ŋuni yaa buɣim mi mila ninvuɣ bɔbili shinkaafa ŋun ku mali gɔrigu n-chɛri li. To, ŋun mali gɔrigu n-chɛri li, tafirili yɛn bɔhimi chairman a ko n-daa tɔhi a yɛm ku. Yi dana eh. Ka ti daa bi mi, eh, ka ti daa bi mi ni ti yi ku chɛ o. Ti daa ku mi ni ti yi ku chɛ o maa ka moto ti ni ti ku o. Ka ti niriba anahi maa laɣim n ʒini n tɔhi ti hankali kuo maa. To ti ni tɔhi ti hankali kuo maa yaa, din ni niŋ ka o kani ŋɔ maa, biɛhi ni sana nyɛ bɔhili lɔɣu. Yi di chani ka ti laɣim ʒini ŋɔ n gbaai ti yɛn pii so ka o niŋ ti di ti chahi mani ka ti sa zaŋ chaŋ. Ka di yi wula ka so gɔŋ a mini tafirili ka niŋ fo niŋ luɣibu luɣibu hali n ti di n ti n chaŋ ti bɔri hali ti zabira. N bee yi dana din kana shɛm ya. Tafirili sani ka di zaa yina domin n tuhi a mi soli ni tuhi o soli n bɔhi ya ka a chana ka a ŋma o ŋmama ʒiri a nyɛ bɛ o ŋmama ʒiri o ka bi chani man ti lee nyɛla ka o sa M ba gomda yiŋ samba man di gariti mi gba nimaani ka m baŋ ni nyaan yim yɛn paai ti ma. Yi dana a dee N mali ʒili. a kamina ti kɔrasi ma, a ni kɔrasi ŋɔ maa ka n dola ka a luɣi hali nti yɛn nya a palimi n-ti a ma yɛn dii gampiribili maa gbuni. Ka o sani. Ya polo. Ka a sani. Gomda yiŋ maa ŋun lee daŋ o kpee ka nyin daŋ ma nimaani. Sɔgɔŋ, sɔgɔŋ, paɣimiya sɔrɔ. Di chɛ ka ti. Woi. Ka a sani. Tafirili. Ka n yɛla yaa oi. Woi, woi, woi. Yaɣa yina ti be Isa de gomda yiŋa. Paɣimiya sɔrɔ, paɣimiya sɔrɔ. N ŋɔ yaa tafirili. Din nyɛ shɛm yaa. Ai gbuna yaa chɛ ti de. Wula la. Ai. Ai. Kom ʒe maa Yaa chɛ ti de. Din bɛ ŋɔ ka yɛn daŋ ŋuni guli. Eh? Wa ŋɔ saha ka a ŋɔ ka chɛo chɛo laa maa. Ai. Man yɛli yaa a kɔbili ni. Ŋuni. Bɔ a bɔri de. Sɔgɔŋ, sɔgɔŋ wummiya. Ma ni ma ni taɣi ti laɣimbu maa yaa. Ma mi ka biɛɣu n-sa nyɛ bɔɣili ŋɔ lɔɣu ŋɔ. To n bɔri ni ti zaa niŋ naŋgban yini. N pii ti toondana ŋun see niŋ ti see zaŋ so chaŋ ti yɛli yaa. Ŋɔ n-nyɛ ti chairman. Ma ni bɔri shɛm m-bala. Buna la bɛ yɛn ka yi daŋ vooi kom ka na Yima. Yama ti mo kom maa ka o vooi. Gbuna la. Gbuna la. Gbuna la. Gbuna la. Gbuna. Oi. Gbuna la. Oi. Fam. Eh, tafsir. Wai zai kwace. Pii nim kanna ka shɛli. Bana. Ti yim bɔ. Ti yim bɔ to kamna paai ko kɛli maa ka ʒiya. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. A ku tooi ba ŋun zali. An bɔ ŋun zali shee. An bɔ ŋun zali kɔpiɛli ŋɔ shee tafsirili. Ai n ko ai. A ko bumbo ai. Shimi eh eh a bɛ chaŋ shɛli. N waya yaɣa kɛna. Yaɣa kɛna. N waya. Ai. Binshɛɣu bɛ kɔpiɛli ŋɔ. Gom gom. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ. N ko nyu kɔpiɛli. An nyu kɔpiɛli maa dee nyu. A ko nyu a ko nyu kɔpiɛli ŋɔ bo. To Naawuni zuɣu yɛltɔɣa ŋɔ ni mi tahali na yi to nyin bɔhi ya. Tahanli. Ni mi tahali na yi ni bɔhi ya maa. Naawuni zuɣu ti ku tooi niŋ. Ka chɛ ka o piɛli m-bo m-bala kam yuli ni kom Gula ka ŋɔ gula an gari nyɛvili. kuyira. Gula guli kɔpiɛli n ku niriba yɛn guli guli kuyira. Eh? Nyima. Eh, ti nyɛ ni shɛm. Ŋun kam yuli ni kom ŋɔ nyɛvili. Tafirili bɔrila chairman tali ŋɔ. Di viima n deei dara tigbuni maa di viima di viima. Ai Gɔŋ di chari Di viima. To n waya. Bomba. N waya n waya dum ya tafir fashi tafir nyu kom O kom ŋɔ. maa Nyu kom n ku nyu ŋɔ. A kom nyu maa. kɔpiɛli ŋɔ to n ŋɔ N ku kom maa. yɛltɔɣa to n ŋɔ tigbuni ni vi. Sɔgɔŋ Di ni vi di vi. Sɔgɔŋ paai sɔrɔ. Sɔgɔŋ paai. Din ni niŋ To shɛm n bala. kɔpiɛli maa. Famiya. Yi nyɛ Ka yi dani gba zaa bɔri chairman tali ŋɔ. Kɔpiɛli ŋun moo ka ti daa niŋ ka chairman kpi. Kɔpiɛli ŋun niŋ ku gbuna la. Ti yɛn niŋ shɛm. Kwa. Ti bi zaŋ gbuna la yaa n ku so yim ŋun ŋɔ. Ka ti niriba ata ŋɔ maa ka ti zaŋ pii ti chairman ka yiŋ so bi mi ni kaman ti mi gbuna la n diŋ Ti yɛn niŋ shɛm zaa bala. Oi amaa nyɛma Ka ya ku zaŋ kpalanzuya gbuni taba. Ni nuu yim maa. N yi bɔ. Jɛma yi N yi bɔ. Wai! O nuu bi yi. Kɔpiɛli ŋɔ Ka ni na bari. doli tuuri taba domin toon tali ŋɔ zuɣu. Oi tafirili. A ka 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 ka. Din niŋ shɛm maa yaa. Oi. Ka ti ku zaŋ o nuu ŋɔ ka o paai o yiŋa. Ya ka chɛna. Kamina ka n yɛla. Ka na doli kurila taba domin toon tali ŋɔ zuɣu. Ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Di chaŋ na yili yaa saɣim wi saɣim yinim ban na be duniya yaɣa zuɣu yinim maali pamiya bɛ o to amaa di chaŋ na yili biɛn doli la yɛltɔɣa maa tab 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 ni bi tɔɣisi lirigili n sim pa naandaangi zuɣu ka a niŋ dini ka ti zaa lu di zuɣu ŋɔ maa yaa guli maa n garimo din garimo ka o deei Eh eh n waya. Kɔpiɛli maa. Di doya. Laabira tam bi baŋ maa. Ami n bi baŋ. A nyɛ yaa ma ni bɔri maliŋ maa yaa. Bulu ŋɔ mini kɔpiɛl ŋɔ n-laɣim ka di na. Di zuɣu ti tɛya ko. Gbaa maa ŋun nuna pia gbaa maa di kpalim ti niriba ata maa e kuri ni saɣaya ka yi zaŋ chaɣu maa n-tili maa n-tima ka Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Kopiɛlim ŋɔ ŋun kam yuli ni niŋ yabi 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 yabi. Na puhiri gomna na puhiri daana na puhiri magashi no nyaanga na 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 to eh na ŋun na dali barika ka bi kana ni bi ti puhi ka a lihi nya a chairman ni la yɛn nyɛ so n deei to binshɛɣu din tahi ba na n bala na na ni la puhiya ni maligu Naawuni ni sɔŋ Naawuni ni sɔŋ Naawuni ni sɔŋ Ka nabɔriba maa lee deei na bɛ lee bɛ a? Ŋun nam naa dahi barika nabɔriba maa bɛ zaa be kpe Na Naawuni deei suhigu n deei n suhila noli biɛlifu bɛ ni yɛn ni dabɔriba maa zaa sa be kpe ŋɔ maa Ti ni lihiri niriba ata shɛba ŋɔ maa zaa bɛ so ku tooi gbubi chairman yili maa. Wula ninvuɣ yuya n-nyɛ ba. A nya n zo niriba ata shɛba yi ni lihiri ŋɔ, bɛ tuma nyɛmi yaa, bɛ kurila bɛ ni bɔri nam maa pahiri bɛ zuɣu. N yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ka yi zaa dihi li tabili, sɔhi maa, sɔhi maa fa so ŋun sa kani ŋɔ maa, n zaŋ o niŋ kɔbili ni. Hali chairman so ŋun kpi ka ti kana ka di mali di lɔɣa ka ti kana ti ʒiya ŋɔ maa Naawuni zuɣu zuɣu nim kɔbili ni bɛ niriba ata ŋɔ bɛ kɔbili ni Di yɛri lala. Aa man di yɛri lala Sarki Naawuni deei suhigu ni di yɛri lala Di yɛri la. Ma n yɛli ni di yɛri la bɛ bo Di yɛri a nya yɛri yɛtɔɣ shɛli maa a yi bi chɛli ka gbubili zaŋ chaŋ biɛɣu ti yɛn neei Sɛji kuli yɛn boli kpambaliba ka ti mina chaŋ yɔŋɔ. Mini ya ni chaŋ. Ti chaŋ buɣili ni. N soya bi shɛm ka yɛri maa. Nyɛma mi ka zaŋ jɛnsi kpe ti. Sɛji Naawuni deei suhigu. N bɔri ni bɛ yino kam bɛn ʒiya bɛ niriba ata ŋɔ maa. Yini ban kuli ʒiya ŋɔ maa ŋun yin kuriga ŋɔ lihi ya viɛnyɛla. Ŋɔ ni gbubi shɛli ŋɔ a yɛn kuriga Sɛji Naawuni deei suhigu. Ko piɛli m-be di ni ŋɔ maa, m bo ni bɛ niriba ata ŋɔ maa yino kam yiɣisi n-dabi yiŋ ŋun vooi ko piɛli ŋɔ maa tahi o noli ni. Ma bi yɛli ni ʒiri ka ŋmara n-ti ya na. Ka di lee wuhi ni bɛ Di wuhi binshɛɣu kam. M ba wula na, m ba wula na, di chɛ ka o bo yɛli pala Ka yɛli pala ka di vooi ko piɛli ŋɔ maa gari ba. Nam wula na, nam yɛli yɛli vooi ko piɛli ŋɔ. Nam yɛli yɛli chira buli bee di chirila ko piɛli. Daa bi ta yɛlimaŋli, maa gbubila noli, ka chɛ kom ŋɔ naa nyuli. Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu man yi dana ka yiŋ tiŋgbana ŋɔ zuɣu shɛli zuɣu naan kabi noli ŋɔ ka nyu To kɔpiɛlli kabili ka maa noli maa. O ku kabili ni ku piri kɔpiɛlli ŋɔ zuɣu di n kabi a tɛtɛ waabi. Sachi din biɛni m-bala. Kuma yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ yaa. Ti na ʒi n-nyɛ ka bɛ yɛn leei labila yili. Tafirili. Ka zaya ti bi nyu kɔpiɛlli pɔi. Di na ʒi niŋ. N ŋɔ yaa chɛliya ka wum o yi nyɛ o yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa chɛliya ka ti zaa duri o yɛtɔɣa Di ninni ka n yɛri o ŋɔ maa. nini nya ninvuɣ dɔyi n-nyɛ niriba ata Bɛ vooi kɔpiɛlli ŋɔ. Man gba mi bi yɛla Nyɛma, di mi bi yɛla Ka bɛ yɛla wula. Bɛ niŋla kɔpiɛlli ŋɔ zali m-mali kuri M mali kuri bi taba. Yi niriba ata yi tuma m-bala. Ti yɛn ni ti pii bɛ ti pii bɛ yino chaamani ka o tooi gbubi nachimba. Ka mi maa ka di niŋdi wula. Ka mi maa ka din ka o yɛli maa yɛn pa o Bɛ vooi maa. Nyɛma. Fɔliya Yisa fɔliya Fɔliya ka wum naani ka yi ku to fɔyi noya naa nolɔriba ŋɔ maa bia kom maa zara naa maa lebi saha ŋɔ kam ka a ti nyu kom maa ka a leeg o nam maa ni mali shɛli m-bala. Baandi nyaaŋa baandi nyaaŋa dee. Naa yɛtɔɣa ŋɔ di mali Cha man ni fɔri. Wulana man ni Ʒirima. man ni nyɛ shɛm nyɛla yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ni yɛn zaŋ na ŋɔ maa bɛ yɛn zaŋ li mi saɣim ti nama ŋɔ maa lee. Mi ni di ʒini gbana ŋɔ maa zuɣu m bi paai li. Man mi bɛ ni laɣim na maa ka ti man piigi A chairman ni nyɛ so. Na. Di zuɣu yaa wula. Na. Ma ni nyɛ shɛm nyɛla m mi mi ni yɛn leei la n-deei. A chairman. A chairman. Chairman. Eh, na Di zuɣu boli n-deei Sogɔŋ ti ma na ka o ti deei. O ti deegi o guli. Eh, Sogɔŋ. Na na ti deei guli. Na. Na. Yemiya. Wula. Na. Yɛti ni n-leei ya. Na. Eh, bi din lahabali shɛli din beni ka m bɔri ni n zaŋ sɔŋ nyɛla bɛ nyuhiri tab ko piɛlima ni bɛ nyuhiri tab ko eh, tab ko piɛli n-zaa ya Na. ni n-leei ya. Na. Bee ka la. Na. Di zuɣu din beni nyɛla ti yaanima maa ni yi ŋɔ tiŋgbana bɛn zabi ti zuɣu. Eh, Gomda. A mini Daana. Yuya tiŋgbani ŋɔ maa zuɣu sɔŋ ti. Dama yɛlim bɛ sambani ni ka ti be duu. Naa ni o zaŋ deei chairman gbubili ya. Di zuɣu yi yuli sɔŋ ba. Tini chairman Tini bela duu ka yi be sambani ni. To, Naawuni niŋ alibarika niŋ. Yawa. An ye an ye sogɔn sogɔn zani di pala so n zori so ka ti ʒiya ka sariki yiɣisi ka a siɣim ni chɛna ku tooi lu so yi niŋdi binshaɣu maa ti mi ma mini n bala hala ka ma mini pa yiro hali ka naawuni zuɣu yi nina yi yɛn ya a to a to fo ko mo Kama kpɛra yɛla kama kpɛra yɛla a nyɛ kuri ŋɔ maa di barigi n paɣa ni wuha ka a baŋ ni dee baa kpi ŋɔ bi labiri o mi a bi nyɛ naawuni yɛn bɔha nyɛma jinjɛma nyɛma nyɛma so jinjɛm shɛli ka ʒiya n tahara nyin ninvuɣu yɔɣu lee maa gbaya ni ti ni laɣim ka so jinjɛm shɛli n mina n bala yaŋɔ naawuni yi chɛ yi chɛ a bahi chɛ soŋga kuriga ŋɔ maa a yi labili a kpibu ni so a biɛni kuriga dini kuriga ŋɔ a ŋmari ʒiri pam a yi labili a kpibu ni so a biɛni ni yɛla shɛm bala to voon ko piɛli ni yɛla shɛm maa bala yɛri ma mi baara maa voon le dan shie je lana n mini yɛn bala yaŋɔ yi nya luɣuli kam ka yi chɛna n yɛn doli ya mi bin kpima ŋɔ pam ni dama guli ka i bi niŋ fɔwaɣili ka lan doli ma na ni nyɛ ni yɛn kpɛ du shɛli yɛlimaŋli n so paligiya pam Naawuni mi yuli nyɛ so mi viɛli to mini yɛla maa ni daa bɛ shɛm ŋɔ maa daa vunfuri ka ti ŋmanila kamani ya ŋɔ zaa so ka nya to amaa zuŋɔ ka n baŋ ni ka dama yɛlimaŋli zuɣu n paɣaya pam to amaa ni lee bɔri shɛm nyɛla Dagbaŋ kpam mi yɛli di bia ŋun nu viɛla ni samdi kpɛm dɔla ti ya ŋɔ lan gba nyɛla n gba kpaŋ maŋa ka ti tima guli ni lɛbi chaamani ŋɔ to di zuɣu mini di ŋɔ maa n bi dilimi n zaa zuɣu ka dili e ni yɛn lihirimi sɔŋ ma ka tuun viɛla to di zuɣu ni bɔri shɛm n bɔri ni ya ŋɔ di bi fo di ku duɣimi hali bakɔi domin ni yɛri ŋɔ maa n mi ka n ba gomda ʒiya la daanaa mi gba n bɔŋɔ to di zuɣu n ba gomda n bɔri ni a kpaŋla a maŋ pam simpa maa n ku bɔri ni di wala bakɔi bakɔi baa maa mi n paai yuŋ baa maa maa ka di wɔra daba ata ka bi ŋmaai n bi lan tam ka yɛri n ba pira n yɛrila saha di nyɛ tiŋ bihi o gariti zaaha domin o ni neeya pam ka to chani Tamale ka ti mi o yɛla to di zuɣu ni di bɔri shɛm nyɛla a di kpaŋ a maŋ pam Tamale maa ha ka a ti chairman kam tabili ka bi lee baŋ a baŋ bɛ yɛn niŋ shɛm ka sokam tooi laɣim kpɛ ka ti ti wuhi suhupiɛlli ni taba Ka taali. daa niŋ ma nyaɣisim pam Ni gili chɛ ka sokam- n yɛri ŋɔ maa zaaha e ni yɛn tabi karim na bahi ka yɛligu e ni kuri yɛn sɔŋ ma ka ya ŋɔ mahi bɔm Chairman, chairman, chairman. Ni tibili. Din kam bɛ ni chɛ ka sokam chairman kam ni gum tibili. Ban faaŋa. Eh. Chairman kurili maa ma ŋun daa laɣi ti ka ti niŋ nangban yini. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ ka chɛ ka o piɛli m-bo m-bala ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Man. Man. Nyini m pilisi li. Man m pilisi. Jaman. Jaman. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Chairman za ti ko mala sa. Ŋuna di wiya bo paŋ bo paŋ. A chairman za ti ko mala sa. A mali a bala o. Jama a yi ti wum doo. Shɛsiŋa tim di yɛli. Ai o. Ai jama. Kele kele. Jama. Wula m-bala. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti diri taba nyɛviya ŋɔ. Chairman tali ŋɔ zuɣu ka ti doli kuri taba ŋɔ ka chɛ ka o piɛli m-bo m-bala ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Tafirili bɔrila chairman tali ŋɔ ka yidana gba zaa bɔri chairman tali ŋɔ. Ka yi ku zaŋ yi kpalanzuya gbini taba, ka na doli tuuri taba domin toontali ŋɔ zuɣu, ka na doli kurila taba domin toontali ŋɔ zuɣu. Piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni niŋ yabi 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 yabi. Ko piɛlim ŋɔ ŋun kam nyuli ni kɔŋ ŋɔ nyɛvili. Ko piɛlim